arkadaşlar, bugün sizinle birlikte slime yapacağız. Hemen başlayalım. Renklendiricimiz olmadığı için oje kullanacağız. Dört renk. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bir tanesini kapatalım. Şimdi birazcık karıştıralım. Çok az su. Bekle, ilk önce karıştıracağız. Çok az su koyalım. Biraz da su katıyoruz. Normal su bıraksı değil. Ve devam ediyoruz. Arkadaşlar suyumuzu koyduk. Şimdi arada bıraklı su yapacağız. Bıraklı su yapıyoruz. Birazcık daha karıştıralım. Bıraklı su. Birazcık daha koy arkadaşlar. Şimdi ilk de tıraş köpüğümüzü koyuyoruz. Emir ver. Çakala. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Karıştır. Şimdi sıra boyalarda. Şimdi hangi renk yapacağız artık? Her renk, 4 renk. Arada öyle değil. Öyle. Hepsi boşaltır. O boşaltamam yeter. Emir dur karıştırma. Emirhan karıştırma. Mor kullandım, kullandım. tek renk. Tek renk. Rengi çok güzel. Renk çok güzel oluyor. Evet, biz hemen boraklı suyumuzu koyalım. Bekle birazcık. Bak buralarda da var beyaz. Evet. Şimdi hemen boraklı suyu. Yeter bir dakika. Tamam bırak. Katılaşmaya başlıyor. Dolaşmaya başladı arkadaşlar. Hadi sen nasıl tut? Evet arkadaşlar topluyor. Elime geldi biraz. Birazcık karıştır sen de. Bekle biraz da burası. Burası. Evet. Koy biraz. Ver. Ver arkadaşlar. Oldu. Kanalımıza abone ve Yeni başladı. abone. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın lütfen. Ne kadar like atarsanız o kadar slime videoları gelecek. Biraz daha su katıyoruz. Karıştır. Tamam. Şimdi ellerine koy biraz. Bırak sen eline koy. Şimdi oynamadık. Şimdi sıra oynamaya Deneyeceğiz. geldi. Deneyeceğiz. Eline al orada. Yapışıyor mu? Biraz. Alışmadığı için daha yeni yaptım. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuz burada sona ermiştir.